virkar. Góði gestir, fyrir hönd Málfrelsis, samtaka frjálsa og opna umræðu, lýðræði og mannréttindi, þá ætla ég að fá að setja þennan fund. Fundurinn ber yfirskriftina í þágu upplýstrar umræðu. Ég heiti Arnar Þór Jónsson og ég þakkláttur ykkur öllum fyrir að koma. Ég vil kannski bara rétt í upphafi biðja ykkur að horfa aðeins í kringum ykkur, þið sem að hér sitjið, líta aðeins í kringum ykkur og hugsa aðeins það að núna á árinu 2023 þá runnin upp sá tími að við höfum eignast nýja samherja. Við höfum eignast nýja vini skyndilega og hugsanlega höfum við eftir undangengna mánuði og misseri tapað einhverjum vinum, við skulum bara líka horfast í augu við það. En við eigum nýja samherja og baráttan snýst að verja frelsi okkar til að tjá hugsanir okkar og verja frelsi annarra til að tjá hugsanir sínar. Við erum hérna saman komin, ég ætla að ganga út frá því, á grundvelli þeirrar undirstöðu forsendu að við viljum vera frjálsar manneskjur í frjálsu landi. Og það getur verið sársaukafullt að þurfa að taka á sig gagnrýni og annað slíkt. En það líka það dýrmætasta sem við eigum. Það að við fáum að tjá okkur og aðrir fá að tjá sig. Eins og ég sagði í grein á Vísi í gær, þetta súrefni lýðræðisins. Án tjáningarfrelsis getum við ekki varið okkar frelsi. Án tjáningarfrelsis getum við ekki varið réttaríkið. Án tjáningarfrelsis verða lögin einhvers konar valdboði og ofríki að bráð. Og tjáningarfrelsis vissulega óþægilegt á stundum, en það fjöregg okkar sem að hér erum og viljum búa í frjálsu samfélagi. Við erum hér sem sagt svo heppin að í dag verður hér Toby Young, aðstoðarritstjóri Spectator, hérna á meðal okkar. Toby Young líka formaður Free Speech Union í Bretlandi og hann mun flytja hér erindi. Einnig mun flytja erindi Ögmundur Jónasson, fyrirverandi ráðherra. Og þriðji á mælendaskrá var Kristinn Hrafnsson sem því miður vegna bara veikinda boðaði forföll fyrr í dag. En við erum þó í hans stað, svo heppin að í hans stað mun Svala Magnea Ásdísardóttir, blaðamaður og fjölmiðlafræðingur fjalla grein sem hún skrifaði einmitt mál sem að Kristín ætlaði að fjalla Og síðan að erindunum loknum þá verður tekið við spurningum úr sal og hljóðneminn verður látin ganga. Við áætlum okkur einhvern svona stuttan tíma í það frekar og að lokum þá mun Þorsteinn Sigurlaugsson flytja loka orð og slíta fundinum og ég ætla bara að láta hann það þó að ég heita fundastjóri en ég mun stýra því svona hljóðnemann þegar kemur að spurningunum og að þessu sögðu svo ég sé nú ekki að orðlengja þetta frekar þá ætla ég að fá að gefa orðið til Toby Young. Gjörðu svo vel. I'm just finishing the speech I'm gonna give. I just had the sentence in my head. I've got to finish it. Okay. Good. I finished it. So thank you very much. Feel very honoured to be invited to the, I think, inaugural meeting of this exciting new group of free speech-loving people. I'm the founder of the Free Speech Union, which was set up in February of 2020 to defend free speech in the UK, and we've been very busy. We've attracted now nearly 11,000 members, and we've got 16 members of staff. My COO, Sigrun Olafsdóttir, who is Icelandic, is sitting in the front row. She's been showing me around this beautiful city of yours, although it's quite cold.
I'm delighted that a similar group has been created in Iceland. I wanted to talk today about what I think the biggest risk to liberty is and will be over the coming decades, and what we can do to resist it, what we can do to push back. So around Christmas time this year, a few weeks ago, the British journalist Christopher Snowdon posted a lengthy Twitter thread that reproduced the projections of various UK modelling teams in the run-up to the previous Christmas, Christmas 2021. Many of them linked to SAGE, the scientific body that advises the British government on pandemic responses. And the models that were produced in Christmas 2021 showed a range of outcomes in terms of infections, hospitalizations, and deaths from COVID-19 that the new Omicron variant was likely to result in if the British government failed to lock down over Christmas. This was in Christmas 2021. And these projections were, in the jargon of the modelling trade, reasonable worst-case scenarios, or as the UK Health Security Agency put it, a range of plausible scenarios. This is quite important, and I'll go into more detail about what that means in a second. And as the journalist Christopher Snowdon gleefully pointed out, none of these scenarios materialized. So none of these warnings, these dire apocalyptic warnings produced by all these people clamoring for the UK to impose a lockdown in Christmas 2021, none of these projections materialized. And Boris Johnson held his nerve. He imposed something called Plan B, which was fairly minor restrictions, but he resisted imposing another full-blown lockdown. And not only did these supposedly plausible scenarios fail to materialize, but the actual numbers of hospitalizations and deaths that were projected to occur didn't occur. They weren't anywhere near even the lowest estimates in the range produced by these scientific modelling teams. Neil Ferguson, for instance, some of you may be familiar with Neil Ferguson. He's been called Professor Lockdown. He does lead a modelling team at Imperial College London, which produced various apocalyptic predictions in a report now famous called Report 9, published at the beginning of March in 2020, which was a big contributory factor in the decision, not just of the UK, but other countries around the world, to lock down in March 2020. So he told The Guardian in the run-up to Christmas 2021 that, quote, most of the projections we have right now are that the Omicron wave could very substantially overwhelm the National Health Service, getting up to peak levels of admissions of 10,000 people per day. In fact, hospital admissions peaked at less than a quarter of that. SAGE, the scientific body that advises Her Majesty's government, submitted a report in mid-December based on the work of its various modelling teams, showing a range of plausible scenarios in which deaths from COVID would peak, they said, at between 600 and 6,000 a day. Actual deaths peaked at 210 per day, nowhere near even the most modest projections of the SAGE modelling teams. Now, Christopher's reason for posting this thread, I suspect, was to encourage people to treat with scepticism the projections being made about hospitalizations and deaths in the run-up to this Christmas if the government failed to impose COVID restrictions again. So Christopher's point was, if the modelers had got it so badly wrong last Christmas, why should we take their projections, their apocalyptic projections, seriously this Christmas? And we didn't lock down. But, and this is a really critical point, I think, from the point of view of the lockdown enthusiasts, both then and now, that wasn't a knockdown argument. Christopher's thread didn't land. Yes, the hospitalizations and deaths, the infections from Omicron at the end of 2021 weren't even in the lower range of the reasonable worst-case scenarios, but that didn't prove, in their eyes, that the models had got it wrong or that the government was right to ignore their warnings. Why? Because the definition
of reasonable worst case is not the scenario that will probably emerge in the do-nothing scenario, merely a plausible one, assuming the assumptions plugged into the model are correct. Consequently, the fact that the actual figures for hospitalizations and deaths at the end of 2021 were far lower than those envisioned in the reasonable worst-case scenarios doesn't mean the models were wrong. Rather, the job of the modelers is to sketch out a range of plausible scenarios in the event of the government doing nothing, which, while they might be improbable, should nonetheless be factored into any decisions being made by policymakers. That's why the modelers are so insistent that the output of their models are projections, not predictions. In the eyes of those clamouring for Boris Johnson to lock down, to impose another full lockdown at the end of 21, it was his responsibility to do whatever he could to mitigate the likelihood of the reasonable worst-case scenarios materialising, even if the probability of them materialising was low. In light of this, the fact that they didn't materialise, even though the government did nothing, or more or less nothing, is neither here nor there. It was still irresponsible of Boris Johnson not to lock down, just as it was irresponsible of Rishi Sunak's government not to reimpose COVID restrictions this Christmas. And by the same logic, the lockdown enthusiasts are unimpressed when lockdown skeptics like me point to the fact that Sweden had, according to some estimates, fewer excess deaths in 2020 than every other country in Europe, in spite of the fact that the Swedish government didn't impose any lockdowns in 2020. The enthusiasts might acknowledge, I think, that the harm caused by the lockdowns in the rest of Europe was, in all likelihood, greater than the harm those lockdowns prevented, and yet still defend the lockdown policy. The relevant counterfactual is not what in all likelihood would have happened if European countries hadn't locked down in 2020, but what could have happened in a reasonable worst-case scenario, a projection, not a prediction. Given that European governments couldn't rule out that these scenarios would materialise, it would have been irresponsible of them not to mitigate that risk by locking down, even though it was perfectly foreseeable that the harm caused by those lockdowns would probably be greater than any harm prevented. That's why the British government, and I suspect every other European government, believed it was right not to waste time conducting a forensic cost-benefit analysis of the impact of the lockdowns before taking the decision to lock down. There's an anecdote in which a minister called Jesse, can't remember his surname, was at a meeting of COBRA, which is the emergency committee that takes big emergency decisions. He was at the meeting of COBRA, where the decision was taken to impose a lockdown across the UK in March 2020. And before everyone left the meeting, he piped up and said, has any sort of cost-benefit analysis been done of what the likely impact of the lockdowns will be and whether they will, in fact, in all likelihood, prevent more harm than they cause? And he got general looks of confusion and bewilderment. What was he thinking? Cost-benefit analysis? He clearly just didn't get it. And I think, in a sense, he didn't get it because there wasn't any point in doing a cost-benefit analysis. Had they done so, that analysis would have shown, I think, that in all likelihood, the cost of locking down would outweigh the benefit. And I'm thinking of the economic harm of shuttering businesses, the medical harm of suspending cancer screenings and other preventative health checks, the educational harm of closing schools, the psychological harm of stay-at-home policies and so forth. That was irrelevant as far as the British government was concerned. The point of locking down was not to avert probable harm, but to mitigate the risk of possible harm. That's why there was no point in carrying out an expensive, time-consuming cost-benefit analysis. Even if that analysis showed the lockdowns would likely cause more harm than good, locking down would still have been the ethical thing to do because they couldn't rule out the possibility, improbable but possible, that not locking down would result in a catastrophic number of deaths from SARS-CoV-2.
As the philosophically minded amongst you will have spotted, the logic that every Western government, with the exception of Sweden, applied in March of 2020 is exactly the same as that of the 17th century French mathematician Blaise Pascal. I'm thinking of Pascal's wager. So Pascal's wager goes like this: God may or may not exist, but it is rational to behave as if he does and become a believing, observant Christian, since the cost of not doing so, if he does exist and the Bible is true, is greater than the cost of doing so. You may think it's improbable that God exists, but that's not a rational reason not to believe in him and obey his commands, since the cost of disbelieving and disobeying, eternal torment in the fires of hell, is so astronomically high. Given the imbalance between these two costs, given that the cost of not being a pious Christian is higher by an order of magnitude than the cost of being one, it is rational to believe in God, even if you think the probability of him existing is very small. Now, I'm interested in what I'll refer to as this Pascalian logic, since it didn't just inform the response to the pandemic of most Western governments, but it's also the rationale for mitigating the risk posed by climate change. Just as governments around the world thought that they were justified in curtailing our liberty on an unprecedented scale in 2020 and 2021, Lord Sumption, former Supreme Court Justice in the UK, said it was the greatest, what happened in 2020 was the greatest interference in liberty in British history, including during wartime. They thought they were justified to mitigate a range of scenarios that were plausible but not probable. So these same governments believe they're justified in curtailing our liberty to mitigate the risk of catastrophic climate change without carrying out any sort of cost-benefit analysis. The cost of imposing top-down measures designed to curb our carbon emissions is immaterial, because if we fail to reduce our emissions, the cost could be higher by an order of magnitude, hence net zero. The analogy might not be immediately obvious, because advocates of net zero and other policies to mitigate the risk of catastrophic climate change often argue as if the probability of that risk materializing if we do nothing is not just higher than 50%, but close to 100% certain. And no doubt some climate change activists, Greta Thunberg for instance, genuinely believe that. Indeed, exaggerating both the cost of climate change and the probability of those costs materializing has been adopted as a deliberate strategy, not just by climate activists, but by governments and international organizations. And that's partly informed by game theory, and in particular something called collective risk social dilemma. So a series of psychological experiments have been done that show that if you want to encourage individual participation in costly corrective group behavior, such as investment in renewables, both the scale of the negative consequences of failing to engage in that behavior and the likelihood of those consequences materializing have to be set as high as possible. That's a deliberate strategy, deliberate exaggeration. But we shouldn't forget that the projections, those catastrophizing about the risk that climate change poses to life on Earth, the projections they're relying on are in fact reasonable worst-case scenarios spat out by climate models. The climate scientists themselves, the more rational ones anyway, acknowledge that the probability of their models' most catastrophic projections materializing is less than 50% and may even be as low as 5%. These scenarios are plausible, but not necessarily probable. Nevertheless, they think humankind has a moral duty to reduce carbon emissions, and indeed should be forced to do so by governments and international governmental institutions like the EU and the UN to mitigate the risk of these improbable but plausible catastrophic scenarios materializing. Indeed, the debt that net zero advocates owe to Pascal was spelt out explicitly by Warren Buffett, the American investment guru. Quote, Pascal, it may be recalled, argued that if there were only a tiny probability that God truly existed, it made sense to behave as if he did, because the lack of belief risked eternal misery. Likewise, Buffett said,
if there is only a 1% chance if there is only a 1% chance the planet is heading towards a truly major disaster, and delay means passing a point of no return, inaction now is foolhardy, unquote. Climate contrarians like me often gleefully point out that the predictions that climate alarmists have made in the past haven't come true. For instance, Paul Ehrlich, author of the 1968 bestseller The Population Bomb, told the New York Times in 1969, quote, "We must realize that unless we are extremely lucky, everybody will disappear in a cloud of blue steam in 20 years. That takes us up to 1989. He also predicted America would be subject to water rationing by 1974 and food rationing by 1980. In 2004, Observer readers, a British newspaper, were told that Britain would have a Siberian climate in 16 years' time. That takes us up to 2020. Temperatures did drop to -5 in December of this year in London, but we don't yet have an Icelandic climate, let alone a Siberian one. Peter Wadhams, a Cambridge professor, a climate professor, interviewed in The Guardian in 2013, predicted that Arctic ice would disappear by 2015 if we didn't mend our ways. In fact, Arctic summer ice is actually growing. In 2009, Prince Charles said we had just 8 years left to save the planet. That takes us up to 2017, while Gordon Brown announced in the same year we had just 50 days to save the Earth. But for the more serious-minded advocates of policies like net zero, the fact that these scenarios didn't materialize is no more relevant than the fact that the projections of the pandemic modelers didn't materialize at the end of 2021, or that no lockdown Sweden suffered a comparatively low number of excess deaths in 2020. These scenarios were only ever reasonable worst case, not predictions of things the modelers or the advocates of reducing carbon emissions thought were likely to happen. They were possible, but not probable. So the fact that they didn't happen doesn't in any way invalidate their projections, which weren't predictions. Before talking about what arguments we might use to challenge this Pascalian logic, I want to talk about one more area of public policy informed by this reasoning, namely curbs on free speech. For instance, it's the rationale employed by large social media platforms like Facebook, from which I'm currently banned, for suppressing the speech of those who question the efficacy and safety of the mRNA vaccines. Those platforms, or those browbeating them to remove vaccine-skeptical content, such as the UK government's counter-disinformation units, believe it's responsible to remove that content because they take it for granted that the mRNA vaccines and boosters alleviate more harm than they cause, and it's possible that not removing this content will boost vaccine hesitancy. They don't know it will. Indeed, they may accept that the likelihood of it doing so is actually quite low. But nevertheless, if there's a risk that the content will cause just one person not to get vaccinated or boosted, they believe they're justified in removing that vaccine-skeptical content. The same rationale is used to justify the removal of content questioning the claim that we're in the midst of a climate emergency, that extreme weather events are caused by climate change, for instance, and challenging the wisdom of policies like net zero. If it's possible that such content might discourage people from reducing their carbon footprint, not probable but possible, then they're justified in removing it. Finally, Pascalian logic is used to justify passing laws prohibiting hate speech. The argument isn't that such speech will necessarily cause violence to be inflicted on those it's targeted against, such as women and girls, or even that it's likely. The argument is that it's possible, not probable, but possible, that hate speech will result in violence, and that alone is reason enough to ban it. So now that we've identified that Pascalian logic informs the curtailment of our liberty in these three separate but important areas, the three greatest threats to liberty in the contemporary West, I think, what arguments can we make to challenge this logic? What can we say in defense of liberty? One place to look is at the arguments made by philosophers to discredit Pascal's wager. One obvious rejoinder is that belief in a supernatural being
is so fundamentally irrational, it can never be rational to modify your behavior just in case that being exists. But that doesn't apply to reasonable worst-case scenarios, since they're produced by computer models created by epidemiologists and climate scientists. They bear the imprimatur, the authority of science, or rather, the science. Another line of attack is to point out that the selection by policymakers of what low probability but high consequence risks, that's what we're talking about here, low probability but high consequence risks. You can point out that the selection of which low probability, high consequence risks to safeguard against is somewhat arbitrary. For instance, why aren't we building expensive defenses against the possibility of an asteroid strike? Or colonizing other planets as refuges just in case the Earth is invaded by aliens? Those are low probability, high consequence risks. But if you propose those policies, you'd be laughed out of court. More prosaically, instead of just banning the sale of new diesel or petrol-fueled cars in the UK from 2030, which is currently British government policy, why don't we just ban cars altogether? After all, every time you get in your car, it's possible you'll kill someone, even if it's improbable. What is the rational basis for curtailing our liberty to reduce the likelihood of some low probability, high consequence risks, but not others? The advocates of large-scale policy interventions like lockdowns and net zero have an answer to this objection, which is that the reason for prioritizing some risks above others is because if they materialize, they will disproportionately affect vulnerable, disadvantaged, historically marginalized groups. That's the rationale for imposing permanent mask restrictions by an American group calling itself the People's CDC. It's a collection of academics and doctors who are part of a broader coalition of left-wing public health activists advocating for more persistent COVID mitigations. These activists believe the reason the state has a duty to mitigate the risk posed by COVID-19 is because the infection fatality rate is higher for disabled people, elderly people, and overweight people, and because Black and minority ethnic people on average have less access to healthcare, they too are more vulnerable to COVID-19. One of the policies recommended on the People's CDC website is that all social events should take place outside with universal high-grade masking. They'd want events like this completely prohibited. Opposing this policy, the activists argue, is ableist, fatphobic, and racist. Lucky Tran, who organizes the People's CDC's media team, says, quote, "A lot of anti-mask sentiment is deeply embedded in white supremacy." You may not take activists like this and their demands for permanent COVID restrictions seriously, but I genuinely think this combination of extreme safetyism and left-wing identity politics is a potent and dangerous cocktail. The New Yorker described it as, quote, "a kind of moralistic scientism, a belief that science infallibly validates lefty moral sensibilities," unquote. This moralistic scientism, I think, undoubtedly informed the zero COVID policy in New Zealand, as well as the draconian lockdowns in parts of Canada and Australia, and the pressure to lockdown in Christmas 2021 exerted by Independent Sage, the British equivalent of the People's CDC. Independent Sage issued a press release on December 15, calling for an immediate lockdown, December 15, 2021. One of the organizations that funds the People's CDC is the Robert Wood Johnson Foundation, the CEO of which, Richard E. Besser, is a former acting director of the CDC. Professor Susan Mitchie, one of the members of Independent Sage, is also a member of SAGE. According to this recent article in the New Yorker, this coalition of public health activists is, quote, "influential in the press," unquote. And that's certainly true of The Guardian, which published the People's CDC manifesto last year. Much of the campaigning for net zero and other policies designed to reduce carbon emissions is also rooted in a kind of moralistic scientism. Our duty to mitigate the risk of climate change, these activists argue, isn't just because climate scientists have proved that a climate catastrophe is plausible, but because the negative effects of climate change disproportionately impact
the global south, or the global majority, as it's now referred to. So what can we say in response to this moralistic scientism? How can we resist it? Well, one argument is that the policies imposed in an attempt to avert these low-risk, high-consequence eventualities that will disproportionately harm vulnerable groups, those policies designed to protect those groups are harming exactly those groups, the groups they're designed to protect. Example, when schools were closed in the UK during the lockdowns, children from low-income families were much more likely to suffer learning loss than those from middle or high-income families. They've also proved these children less likely to return to school since schools have reopened. The Centre for Social Justice published a report last year showing that 100,000 children are now missing from the education system post-lockdown. They haven't returned to school since schools have reopened. And the report found that children who were eligible for free school meals were over 3 times more likely to be severely absent than their peers. Similarly, deindustrialization policies in pursuit of a net zero goal are more likely to harm people in low-income countries than they are people in middle or high-income countries. Indeed, that was one of the arguments put forward at COP27 for why the first countries to industrialize, such as the UK, should pay reparations to African and Middle Eastern nations that we want to deindustrialize. But if you point out that the measures designed to mitigate the risk of these low probability, high consequence events that are going to disproportionately harm marginalized people, if you point out that the measures designed to protect these people are actually disproportionately harming them too, that argument just doesn't land. I made that argument a number of times during the lockdown. Don't you realize, left-wing person, that these policies you're advocating are disproportionately harming the very people that you claim to care so much about? The poor, the vulnerable, the elderly, the sick. No, didn't land at all. Fell on deaf ears. These arguments never seem to land with advocates of large-scale, top-down policy interventions to mitigate low-probability, high-consequence risks. The notional harm caused to vulnerable, disadvantaged, historically marginalized groups, the notional harm of not doing anything, engages their sense of moral duty far more powerfully than the actual harm caused to these groups by the measures designed to protect them. Anyway, that argument, in my experience, doesn't really work. Another line of attack is to appeal to the scientism of the advocates of these policy interventions by pointing out that there's no such thing as the science, in the sense that there are very few, if any, scientific hypotheses that are completely settled, including the claim that global warming is caused by anthropogenic climate change. And even if they were settled, to argue that they proved we ought to implement certain policies would be to commit the naturalistic fallacy, to infer an ought from an is. Indeed, the scientific revolution of the 16th and 17th centuries wouldn't have happened if positive hypotheses hadn't been disentangled from normative ones. One variant of this scientific objection to scientism is the argument that the reason we shouldn't allow high-level policy decisions to be based on the projections of supposedly scientific models is because those projections are, by definition, untestable. Yes, we can point to predictions that haven't come true. At Davos in 2020, Greta Thunberg said we had 8 years left to save the planet, so the clock is ticking on that one. But the more cautious climate activists will acknowledge that the reasonable worst-case scenarios they're warning us about are projections, not predictions, and when they fail to materialize, if we don't follow their policy recommendations, they can say, we just got lucky. In this way, the projections of the models, which are saying what's possible, not what's probable, can never be falsified. But as climate contrarians like me know, those scientific arguments also fail to land. Anyone expressing skepticism about net zero and similar policies is automatically branded a denier or the purveyor of climate misinformation in the pay of big oil. There's one final argument I can think of which will be familiar to the libertarians in the room, which is to acknowledge that humankind does have a moral responsibility to do what it can to mitigate low probability, high consequence risks, particularly those that will disproportionately affect
historically marginalized people, but that policymakers simply lack the competence, the expertise to mitigate these risks. Ignorance, as well as the law of unintended consequences, means that even if we're concerned about these risks, we simply can't be confident that the measures policymakers are proposing will make them less likely to materialize. For instance, the lockdowns and other COVID restrictions didn't merely fail to reduce the spread of COVID-19 in those countries where they were imposed, but left populations more vulnerable to seasonal respiratory viruses, such as influenza, that's currently putting pressure on the NHS. Encouraging people to scrap their existing cars and buy new electric cars may not result in a net reduction in carbon emissions, since the carbon emissions resulting from the production of a single new electric car are so much greater than those produced by an existing diesel or petrol-fueled car, at least within a 10-year horizon. By the same token, we could point out that historically, speech restrictions have disproportionately harmed marginalized groups. Abolitionist meetings were banned in some southern states before the American Civil War, while the American Civil Rights Movement would not have been able to organize, demonstrate, and march if the ACLU hadn't won some landmark First Amendment victories in the Supreme Court in the 1960s. But will that argument land? Won't we be accused of making the same old tired, anti-big state libertarian arguments, and probably in the pay of rapacious capitalists who want to avoid state regulation? I think this new hybrid of extreme safetyism and left-wing identity politics, moralistic scientism, will be the greatest threat to our liberty in the coming decades, and resisting it will be hard. I'm reluctantly coming to the conclusion that trying to persuade its adherents to be a little less alarmist, a bit more reasonable, by appealing to evidence and reason is misguided, in spite of their claims to be following the science. The reason these arguments don't land, I suspect, is because moralistic scientism has a lot in common with religious movements, with high priests, cathedrals, liturgical rituals, and so on. For the votaries of this cult, it provides them with a sense of meaning and purpose. It fills the God-shaped hole left by the ebbing away of the Christian tide. But one of the paradoxes, incidentally, of this moralistic scientism cult is that the more educated and the more intelligent you are, and the more credentialed you are as an expert, the more likely you are to be a votary of this cult. This isn't something that only misguided, uneducated proles are. In fact, they're much less likely to be bamboozled by it. It appeals to those with the highest status in our society. So I think to successfully resist it, given this religious role it plays in the lives of people who are so impassioned about it, we need something more than rational skepticism. We need an ideology, a moral philosophy of our own, something more optimistic, something that places a little more faith in the ability of human beings to voluntarily adjust their behavior in the face of existential risks, that trusts people to do their own risk assessments. A moral philosophy that recognizes the limits of science, particularly scientific models, that disentangles science from politics when it comes to informing public policy. A new enlightenment. And creating that, I believe, is the greatest challenge facing those of us in the skeptical, freedom-loving community. Thank you. Thank you very much, Toby, for your excellent lecture. To sum up, I read somewhere the other day the following story. A man starts working in a new environment, and everything goes well up until lunchtime, when one of the employees stands up and starts blowing the trumpet and making all sorts of ludicrous noise, and he asks his fellow staff what's going on. Well, he's scaring away the elephants. And he replies, I've never seen any elephants in the neighborhood. And they reply, well, there you go. So this is the challenge of authoritarianism. And this event today is about empowering people
and sort of protecting free speech from the creeping authoritarianism that seeks to disempower people. So, thank you again. Now, ég ætla að gefa þá Ögmundi Jónasyni orðið. Gjörðu svo vel, Ögmundur. Svona, og ég veit svo hvað. Full screen er bara... Full screen. Setja full screen. Full screen. View. Where are the full screen? Slideshow. Neðst til hægri. Full screen. Og hvað er því svo íta á til að... Hérna. Já, svona eftir ég er búinn að læra á þetta, þá er það ánægjulegt að vera á fundi þar sem að menn sameinast það eitt að þurfa ekki að sameinast neitt. Að hafa leyfi til að vera sammála eða ósammála eftir atvikum. Ég er alveg viss það að margt af því sem að ég kem til með að segja síðasti ræðumaður ósammála á sama hátt og ég kann að vera ósammála honum margt af því sem hann sagði. En þetta er inntækið í þessum fundi að verja tjáningafrelsið. Og við erum saman komin til þessa fundar til að skoða það í ljósi ólíkra atburða. Og það sem að ég ætla að horfa til eru Kúrdar, ræða stöðu Kúrda í þágu þess sem er yfirskrift þessa fundar, í þágu upplýstrar umræðu. Og þá vil ég byrja á því að segja að þegar menn sameinast að þegja, þá verður þögn. Og nú er það ekki svo að heimurinn hafi þagað hlutskipti Kúrda, en hlutskipti þeirra hefur engu að síður ríkt mjög djúp þögn í ljósi þeirra atburða sem að ég ætla að vísa til hér á eftir. Kúrdar eru minnihluti í allmörgum þjóðríkjum. Við sjáum hér kort þar sem að Kúrdar eru í meirihluta í nokkrum ríkjum. Stærst svæðið í Tyrklandi, en síðan eru fjölmennir hópar eru Kúrdar fjölmennir í Íran, Írak og Sýrlandi og allmargir Kúrdar í Armeníu einnig. En þessi minnihluta þjóðarbrot í þessum ríkjum öllum væru fjölmenn þjóð í stóru landi ef að þeir hefðu fengið því framgengt að búa til eigið ríki. Þetta svæði sem við sjáum þarna eru tæpir 400.000 ferkílómetrar, 4 sinnum stærð Íslands. Þegar að heimsstyrjöldin fyrri geisaði, þá settust nýlendu þjóðirnar eða fulltrúar þeirra á rökstóla til að ræða hvað ætti að gera við gamla Ottoman-ríkið. Hér sjáum við fjölda Kúrda. Þetta eru nú tölur sem eru komnar frá þeim sem að oftast kom upp á skjáinn. Þegar að við spyrjum eitthvað í heiminum, viljum fá upplýsingar, það er náttúrulega bandaríska leyniþjónustan, CIA. Þessar tölur eru frá henni. Þeir halda sig mjög langt niðri, tala 35 milljónir Kúrda. Þetta eru tölur frá 2014, samkvæmt CIA.
en þeir eru mun fleiri náttúrulega núna orðnir, auk þess sem að Kúrdarnir sjálfir segja að þeir séu miklu fleiri en 50 milljónir. En þetta sýnir svona svolítið hlutföllin. Nema hvað, að í heimsstríðinu fyrra þá settust fulltrúar nýlendu þjóðanna niður til að reyna að komast að samkomulagi hvað ætti að gera við gamla Ottoman-veldið sem var að líðast í sundur. Það var mjög stórt fyrr á tíð og aldir. Stærst var það á 17. öld. Þetta kort sýnir útbreiðslu Ottoman-veldisins árið 1683 og eins og við sjáum þá nær það til austanverðs Miðjarðarhafsins og austur úr. Bakú höfuðborgin í Azerbaijan og þar suður af Íran og þarna náði þetta mikla veldi. Það var orðið miklu minna þegar komið var fram í fyrra stríð, en samkomulag sem kennt var við samningamenn Breta og Frakka, Sykes og Picot, það var hugsun þeirra að reyna að búa Kúrdum sérstakt ríki. Frakkarnir vildu fá ítök í Sýrlandi sem hafði verið hluti af miklu stærra landsvæði sameinuðu sem náði til Líbanons og Palestínu söður úr. Bretarnir vildu ítök í gömlu Mesópótamíu sem núna Írak, vildu hafa greiðan aðgang síðan austur úr til Indlands þar sem að þeir réðu öllu. En þarna voru að verða til alveg ný landamæri. Og svolítið umhugsunarefni þegar við heyrum núna talað heilagleika landamærana sem hvergi megi hnika til, að þarna sátu menn með reglustriku í London og París og teiknuðu upp Afríku og síðan náttúrulega þetta svæði líka þarna. Sýrland hafði aldrei verið til sem slíkt fyrir en 1946 að það stofnað sjálfstætt ríki þar. Nema þetta var hugsunin í lok stríðsins, láta Grikkina fá einhvern hluta, hugsanlega skapa nýtt ríki fyrir Kúrda í austanverðu Tyrklandi, en atburðarásin varð hins vegar sú að á þá leið að tyrkneskir nasjónalistar rísa upp og fá þessu hnekkt og á endanum sameinast menn í Lausanne í Sviss og sópa þessum draumum Kúrda út af borðinu algjörlega og við fáum landamæri svipuð því sem að við þekkjum núna. Sem sagt, minnihluta hópar eða minnihluta þjóðarbrot í mörgum ríkjum sem hefði getað orðið eitt ríki, það sá draumur var fyrir bí. Kúrdar risu upp víða í þessum löndum, Tyrklandi líka á 3. áratugnum og hinum 4. og voru allstaðar barðir niður. Kúrdarnir snúast til varnar og á markvissastan hátt gera þeir það 1978 þegar stofnaður verkamannaflokkur Kúrda, PKK, undir forystu Abdullah Öcalan og hann stýrir vopnaðri varnarbaráttu þeirra frá Sýrlandi lengst af og þar þangað til að Tyrkir í samvinnu við ísraelsku leyniþjónustuna og hina bandarísku knýja á að hann verði hrakinn frá Sýrlandi. Hann leitar til nokkurra ríkja í Evrópu, vill fá þar aðila til að taka upp þeirra þráð og reyna að fá aðstoð við að ljúka borgarastríðinu í Tyrklandi, en hann hrakinn frá öllum ríkjum NATO og á leið til Suður Afríku þar sem Nelson Mandela hafði boðið honum, þá þetta hans hlutskipti. Og þetta í byrjun árs 1999, hann fluttur til
Tyrklands og hefur verið í einangrunarfangelsi á Imrali-eyju allar götur síðan og lengst af án nokkur samneytis við umheiminn, fjölskyldu, lögfræðinga, nokkur samneytis. Það eru undantekningar þar á en þannig hefur þetta verið. Hann hefur enga síður og Kúrdarnir og forystumenn þeirra hafa beitt sér fyrir því að ná samkomulagi lyktir á stríðinu og á árunum 2013 til 2015 að þá opnaður glugginn í Imrali-fangelsinu. Lögfræðingarnir fá ekki að koma en fulltrúar Össalands fá að fara út og mæta eða fá að fara til fundar við stjórnvöld í Tyrklandi í umboði Össalands og reyna að ná friði. Og þetta gengur mjög vel. Og ég man eftir því að ég var á þessum fundi í Diyarbakir, Ahmed, í Anatólíu, í suðaustur Tyrklandi 2014. Og ég man hve hávaðarsamir menn voru í gegnum hátalarakerfið og mér fannst þeir ógnandi, mér fannst fundurinn ógnandi, en þegar það var þýtt fyrir mig hvað þarna var sagt, þá var það allt í þágu friðar. Við verðum að sýna hugrekki til að þora að semja og ná friði. Þetta var boðskapurinn og hann varð til þess, hygg ég, að almenningur í Tyrklandi, hann fór að taka pólitískum fulltrúum Kúrda opnum örmum. Í kosningum í júní 2015 þá fá þeir 13,12% atkvæða en meiri hluti Erdogans fellur þá. Og þá ballið búið. Þá skellt í lás. Og það gert með, ég myndi segja, viðurstyggilegum hætti. Þetta í Ankara, höfuðborginni í október 2015. Menn höfðu söfnast saman til útifundar og kröfugöngu. Það var HDP-flokkurinn, flokkur Kúrda og fólk úr verkalýðshreyfingunni þegar að þar var mikil sprenging. 95 manns létu lífið. Og hverjir skyldu hafa verið sakaðir að standa þessu tilræði? Sjálfsögðu Kúrdar. Það sagði stjórnin í Ankara. Kúrdar eða ISIS. Kúrdarnir töldu hins vegar eða forystumenn þeirra að það hefðu verið ISIS en að undirlagi tyrkneskra stjórnvalda. Og það sem gerist í kjölfarið til að hefna atburðina sem að Kúrdarnir voru sagðir hafa staðið fyrir, þá lætur tyrkneski herinn til skara skríða. Í borgum og bæjum víðsvegar Kúrdistan, suðaustur Tyrkland. Og ég ætla að sýna ykkur nokkra myndir vegna þess að ég hygg að þið hafið ekki séð þær. Þessar myndir hafa ekki verið á forsíðum íslenskra blaða, í íslensku sjónvarpi eða í vestrænum fjölmiðlum yfirleitt. En þetta var veruleikinn. Þetta var veruleikinn 2015, 2016 og 2017 í stórum hluta Tyrklands. Muna menn eftir þessum myndum? Ég held ekki. En það það svo að þegar menn sameinast að þegja, þá verður þögn. Þetta fyrir og eftir að tyrkneski herinn hafði farið Þessar myndir eru umhugsunarverðar fyrir þá sök að við höfum ekki séð þær. Að heimurinn fekk aldrei að sjá þær. Þessi mynd hér frá Súr, þar sem að var höfuðsetur gömlu Mesópótamíu, 2-3 þúsund ára gömul borg, á minjaskrá Sameinuðu þjóðanna, átti að vera varin af UNESCO.
80% súr voru jöfnu við jörðu. Munum við eftir að hafa heyrt þetta rætt? Ég held ekki. Vegna þess að ef menn sameinast að þegja, þá verður þögn. Ég fór þarna 2017 og við fengum ekki að fara þarna inn. Ég var í sendinefnd fréttamanna, stjórnmálamanna, svo kallara Imrali sendinefnd. Við komumst ekki inn í hverfið, en ég komst þangað 2 árum síðar, 2019. Þessi kona var borgarstjóri í New Saipin, var fræg fyrir það að stöðva herflutningalest tyrkneska hersins yfir landamærin til Sýrlands. Og hún var þarna minn guide og þarna stöndum við og horfum yfir svæðið, gömlu súr borgina, 2000 ára byggð í gömlu Mesópótamíu, sem var jöfnuð við jörðu á meðan heimurinn þagði. En hann þagði ekki alveg, vegna þess að í París, í marsmánuði árið 2018, 15. og 16. mars, þá kom saman það sem á ensku kallað Permanent People's Tribunal on Turkey and Kurds. Þetta dómstóll, svona eins konar alþýðudómstóll, sem að starfar í anda þeirra Bertrand Russells og Jean-Paul Sartre, settur á laggirnar á 7. áratugnum til að rétta yfir herforingjum í Rómönsku Ameríku og víðar. Víetnamstríðumenn hafa komið þar við sögu líka. En þarna voru vitni leidd fyrir dómstólinn. Ég var vitni að þessu, ég sat þarna báða þessa daga. Og það sem við hlustuðum á hvað þetta fólk hafði að segja, sem að sjálft þekkti til, hafði fylgst með því þegar 500.000 manns, 500.000 manna var hrakinn á vergang, þegar 500.000 manna hafði þurft að sæta innilokun, meinaður aðgangur af vatni, vikum og mánuðum saman. Amnesty International gerðum þetta skýrslur sem að geti verið fróðlegt að einhverjir skoðuðu. Og ég hét því þá að ég myndi gera það sem ég gæti til að rjúfa þögnina og ég bauð 3 einstaklingum til Íslands til þess að flytja okkur þessar fréttir og þeir komu saman í þjóðmenningarhúsinu eða safnahúsinu eða hvað sem menn vilja kalla það í byrjun árs árið 2019. Leila Imret, hún var borgarstjóri í Cizre, þeirri borg sem var einna verst úti. Og Faisal, hann var þingmaður og hann hafði maður séð taka þátt í þessum bardögum, hann tók ekki þátt í bardögunum og annan átt en þann, hann var með hvítan friðarfána að reyna að draga fallið fólk af götunum og frelsaði undan skotárásum tyrkneska hersins. Þetta frá fundinum í þjóðmenningarhúsinu. Ég veit að einhverjir sem hér eru voru á þessum fundi, þarna fólk sem að streymdi fundinum. Nema það hefðu komið fleiri. 2017 komu hingað Hafin Gunnesser sem höfuð þýðandi Ösalands og Ebru Günay. Ebru Günay hitti ég svo seinna í 2019. Þá var hún nýkomin frá New Saipin. Hún þarna á þessari mynd ásamt fleirum. Og þarna voru líka enn fleiri. Þetta segir sína sögu hvernig fariði með fólk sem var leyfið sér að hafa aðrar skoðanir. En Ebru Günay var enga síður óhrædd. Og nú hún helsti talsmaður HDP-flokksins á tyrkneska þinginu. Flokks sem á þá hættu að verða úrskurðaður ólöglegur í Tyrklandi. Þessi mynd tekin á svipuðum tíma en minnir á það sem að gerast í fjallahéruðunum á landamærum Tyrklands og Íraks
og Sýrlands einnig. Þessar myndir höfum við heldur ekki séð. Þessar myndir segja sitt. Tyrkir hafa ráðist yfir landamærin til Sýrlands og Íraks á undanförnum árum. Einhverja kann að reka minni til friðarárásarinnar á Afrín 2018. Friðarárás. Já, friðarárás, hún var called Operation Olive Branch, friðargreinin. Ég veit ekki hve margir voru drepnir þetta í þessari friðarárás, en þetta leiddi til þjóðernishreinsanna. Kúrdar voru hraktir á brott, kristnir menn, gyðingar. Þarna var verið að breyta svona samsetningu íbúanna. En maðurinn sem er einangraður á Imrali-eyju, það var opnaður örlítið glugginn vorið 2019 og þá kom hann skilaboðum til umheimsins. Skilaboðum sem hefur ekkert farið neitt óskaplega mikið fyrir. En þau eru hérna og á ensku. Ég ætla að lesa þau á ensku. There is an urgent need for a method of democratic negotiations, away from all kinds of polarization and the culture of conflict in the solution of problems. We can solve the problems in Turkey and even in the region, first and foremost the war, with soft power. That is, with intelligence, political and cultural power, instead of tools of physical violence. Svona eigum við að leysa vandamálin og ljúka stríði með því að beita skynseminni. Needed are, og takið eftir þessu, constitutional guarantees, stjórnarskrárvarinn réttur, og þá hann að horfa til Kúrdana, within the framework of serious unity. Viðurkennum landamærin. Viðurkennum Sýrland. In this context, there should also be an awareness of Turkey's sensibilities. Sjáu þetta? Þetta er hugsunin. Hættum að rífast landamæri, horfum til lýðréttinda. Við viljum vera frjáls, við viljum njóta okkar menningar. Hérna er ágætt að fá tíma til að hafa þetta á skjánum og skoða þetta. Vegna þess að þetta er kannski lykillinn. Lykillinn að þeim vandamálum sem heimurinn stendur frammi fyrir. Að það sem að hann er að tala fyrir er að menn viðurkenni lýðréttindin, menningu Kúrdana og við skulum hætta að deila landamærin. Við skulum ekki gera þau að aðalatriðinu. En þessi orð, þau eru læst inn í fangelsi á Imrali-eyju og mega ekki heyrast. Þögnin aftur. En hvað segir NATO? Hvað segir NATO? Ankara has right to defend itself, says NATO chief Stoltenberg. Þetta er á sama tíma og Olive Branch árásin var gerð. Ankara has the right to defend itself, says NATO chief. Og hann bæti við, Turkey is one of the NATO nations that suffers the most from terrorism. Afgreitt mál. Ekki alveg. Vegna þess að þetta er hæstiréttur í Belgíu. Og hæstiréttur í Belgíu komst að þeirri niðurstöðu að
Það ætti að hætta að líta á Kúrda og samtök þeirra sem hryðjuverkasamtök. Í Tyrklandi og á þessum slóðum væri háð borgarastyrjöld. Og ef það viðurkennt, þá var það réttindin gerólík. Þú getur gert allt við terrorista, hryðjuverkamenn, en í stríði gilda aðrar reglur, eiga aðrar reglur að gilda, segir heimurinn. En þessi niðurstaða Hæstaréttar Belgíu, sem mjög afdráttarlaus, hún ekki viðurkennd af ríkisstjórn Belgíu, af neinu NATO-ríki, vegna þess að passar ekki. Og til að hnykkja á, þá haldið áfram að fangelsa fréttamenn í Tyrklandi og sérstaklega Kúrda. Á síðasta hálfa árinu hafa 30 fréttamenn í Kúrdistan, Tyrklandi, verið teknir höndum, 25 settir inn til lengri tíma, fangelsaðir til lengri tíma. Og þannig það að þegar sameinast að þegja, þá verður þögn sem þarf að rjúfa. Þegar sameinast að þegja, verður þögn sem þarf að rjúfa í þágu upplýstrar umræðu. Takk fyrir. Maður á bara tregt tungu að hræra eins og skáldið sagði eftir að hafa hlusta á þetta erindi Ögmundar, við þökkum fyrir það. Ég líka vil að við þökkum þeim blaðamönnum sem gáfu sér stund til að vera hérna með okkur í dag. Því að vettvangur hinnar upplýstu umræðu eru fyrst og fremst fjölmiðlar í okkar tæknivædda samfélagi. Þannig að ég lít hérna yfir hópinn og ég fagna því að sjá hér fulltrúa blaðamannastéttarinnar sem að vonandi mun slá betri skjaldborg frjálsa umræðu hér, en hér hafa því miður átt sér stað atburðir á Íslandi sem að í fyllingu tímans verða gerðir upp og eru mjög alvarlegir. Það er að segja að fjölmiðlanefnd hefur leitað til ritskoðunarfyrirtækja erlendra og falið þeim að ritskoða tjáningu Íslendinga á netinu og sérstaklega á vettvangi fésbókarinnar. Þetta alvarlegt mál, þetta þarf að skoða. Ég hvet blaðamenn okkar til að sýna hugrekki til að rjúfa þá þögn sem að nauðsynlegt að rjúfa til að verja hinn frjálsa vettvang. En því miður, talandi blaðamenn, að Kristinn Hrafnsson geti ekki verið með okkur í dag, sökum veikinda, en við erum svo heppin að Svala Magnea Ásdísardóttir, blaðamaður og fjölmiðlafræðingur, ætlar að stíga hér á stokk og tala hér aðeins mál sem að Kristinn ætlaði að fjalla Kristinn Hrafnsson, og það mál Julian Assange. Gjörðu svo vel, Svala. Komið sæl. Já, þetta var heldur óvænt. Ég hef nú ekki haldið ræðu eða komið fram á þennan hátt áður. Þannig að þetta frumraun mín, hún óundirbúin. Bara tek það fram. En ég heiti Svala Magnea Ásdísardóttir og ég ætla bara að nota tækifærið aðeins að kynna mig. Ég búsett í Svíþjóð. Ég fjölmiðlafræðingur að mennt og ég hef starfað sem blaðamaður, bæði á Íslandi og í Svíþjóð. Og ég einn af stofnendum Málfrelsis, félags opinnar umræðu, upplýstrar umræðu, og við Arna Þór skrifuðum saman grein sem að fjallaði mitt það sem þú nefndir hérna áðan, Arna Þór, fjölmiðlanefnd og störf blaðamanna í faraldrinum. Ég skrifaði nýlega grein sem að heitir Endalok
frjálsrar umfjöllunar glæpsamlegt atferli yfirvalda. Það sem ég skrifaði mál Julian Assange og ég nýtti mér nýlegt viðtal við Kristinn Hrafnsson þegar ég skrifaði þessa grein og ég hafði nú samband við Kristinn hérna bara rétt fyrir fund þegar mér var ljóst að hann kæmist ekki og hann var að svara mér fyrir korteri. Ég ætla að lesa upp svarið hans. Ég bað hann að gefa mér smá stöðu. Tékk. Mér langar til þess að styðja mig aðeins við greinina mína af því ég alveg óundirbúin. Ég ætlaði ekki að vera að tala hérna í dag. Hún hérna í þessu fína tímariti sem við vorum að prenta út. Málfrelsis félagið. Miðillinn okkar heitir Krossgötur og við höldum úti vefnum krossgötur.is þar sem að stefna okkar að birta gæðaskrif og raddir sem að fá ekki að heyrast almennilega í meginstraums fjölmiðlum. Við viljum líka virka sem aðhald á blaðamannastéttina. Ég fékk svolítið að kynnast því sjálf því ég starfaði sem blaðamaður út í Svíþjóð í faraldrinum þegar hann var að hefjast. Var á blússandi uppreið hérna þar og það stefndi í fastráðningu og annað. Ég var orðin ritstjóri í þetta er sem sagt dagblaði í suðaustur Svíþjóð í suðaustur Skáni. Sumarið 2020 og gekk rosalega vel þangað til að ég fór að viðra skoðanir mínar. Ég sem blaðamaður í eðli mínu mjög gagnrýnin, vill leita svara, vill koma að stað kjarnamálsins, leyfi mér að hafa efasemdir gagnvart aðgerðum stjórnvalda svona að eðlisfari og búandi í Svíþjóð þá hafði ég þennan samanburð við Ísland og aðgerðirnar á Íslandi og aðgerðirnar í Svíþjóð og svo náttúrulega í heiminum. Þannig að ég fór að tjá mig mikið hérna hvernig þessu var háttað hérna á Íslandi. Og það varði ekkert áframhald á þessu dagblaði sem að ég var að hefja vinnu hjá. Það var gert á mjög kurteisislegan hátt, en ég veit hver ástæðan var. Ég var að birta óþægilegar skoðanir. Ég var að gagnrýna sóttvarnaaðgerðir, einmitt, í hlutfalli við áhættu. Mér langar bara að taka það fram að í Svíþjóð var sem sagt engin skylda til þess að vera með grímur eða að vera heima hjá sér í sóttkví og það var ekkert eftirlit með því. Já, mjög mikilvægt það sem að Ögmundur kom inn á að þegar það er búið að frelsissvipta menn og svipta þeim rödd sinni þannig að þeir geta ekki lengur tjáð sig, þá er svo dýrmætt þegar aðrir gera það, tala fyrir þeirra málstað. Og núna erum við að fara að tala Julian Assange sem að nýtur ekki lengur þeirra forréttinda að geta tjáð sig. Og svona veltaði fyrir mig hvernig ég ætla að byggja þetta upp, hvort ég lesi greinina mína fyrst eða mig langar að birta brot úr viðtali, þessu viðtali sem að ég skoðaði hérna áður en að ég skrifaði þessa grein. Flesti vita hvað Kristinn Hrafnsson en hann fær ekki mikla umfjöllun á Íslandi, þótt hann sé Íslendingur.
og mjög áhrifamikill erlendis. Og það ekkert lítið sem að hann hefur verið að taka þátt í undanfarið. Ég að spá, í lagi að ég bara fari aðeins yfir greinina mína. Ég veit ekki hvort að þið hafið að lesa þetta kannski, en hún heitir sem sagt endalok frjálsrar umfjöllunar glæpsamlegt atferli yfirvalda. Í siðmenntuðum réttaríkjum ólöglegt að frelsissvipta einstaklinga til lengri tíma án dóms. Þrátt fyrir það hefur ástralski blaðamaðurinn Julian Assange setið ódæmdur í bresku fangelsi síðastliðin 3 ár og þar á undan á flótta, meira og minna, vegna yfirvofandi framsals til Bandaríkjanna og fyrirhugaðra réttarhalda þar. Bandarísk yfirvöld hafa nú sótt rétt sinn við Hæstarétt í Bretlandi að fá Assange framseldan og fluttan. Og nú beðið eftir niðurstöðu þeirra dóms. Kristinn Hrafnsson, ritstjóri Wikileaks, segir í nýlegu viðtali að bandarísk stjórnvöld beiti nú miklum þrýstingi til að fá sínu fram. Kristinn staddur í Suður-Ameríku, það var sem sagt í síðasta mánuði, til að vekja athygli á þeim hagsmunum tjáningafrelsis sem í húfi verði Julian Assange dæmdur. Markmiðið sé að fá stjórnmálaleiðtoga í Suður-Ameríku og Mexíkó til að hvetja Biden stjórnina í Bandaríkjunum til að endurskoða málið út frá eigin hugsjónum hefðbundið fjölmiðlafrelsi og fella niður kærur á grundvelli þeirra. Kristinn átti persónulegt samtal við nýjan forseta Brasilíu, Lula da Silva, og segir hann átta sig vel á óréttlætinu í máli Julian Assange og þeirri alvarlegu aðferð að tjáningarfrelsinu sem að málið endurspeglar. Það hefur forseti Bólivíu, Luis Arce, gefið út yfirlýsingu til stuðnings Assange eftir fund með fulltrúum Wikileaks. Julian Assange grunaður njósnir vegna birtingar á upplýsingum stríðsglæpi Bandaríkjanna, morð bandaríska hersins á óbreyttum borgurum í Írak og Afganistan 2010 og síðar birtingar á umdeildum tölvupóstasamskiptum Hillary Clinton forsetaframbjóðanda sem var lekið af Wikileaks árið 2016. Umrætt myndband frá Írak vakti heimsathygli, kannski hafið þið séð þetta myndband. Það mjög viðbjóðslegt. Það vakti mikla andúð. Nei, það ekki það. Í myndbandinu sést hvernig bandarískir hermenn léku sér að því að miða á óafvitandi gangandi vegfarendur og skjóta þá af miklu móð líkt á tölvuleik var að ræða. En í hverju felst meintur glæpur Assange? Ekki skaut hann saklaust fólk sér til skemmtunar í Írak. Ekki kvikmyndaði hann umrætt atvik. Ekki lak hann því frá bandaríska hernum. Hann vann einfaldlega vinnu sína sem blaðamaður og ritstjóri þegar að myndbands upptakan af ódæðinu var birt á miðlunum Wikileaks sem hann stofnaði og ritstýrði frá árinu 2006. Bandaríska varnarmálaráðuneytið lítur svo á að með birtingunum á Wikileaks hafi Assange ógnað öryggi Bandaríkjanna. Það hafa sögusagnir spunnist að rússneska leyniþjónustan eigi að hafa komið að uppljóstruninni á tölvupóstasamskiptum Hillary Clinton, en það eitthvað sem að Julian Assange hefur þvertekið fyrir frá upphafi. Þar að auki á hann sjálfur ekki að hafa komið beint að máli Hillary Clinton, enda koma margir að Wikileaks. Kristinn Hrafnsson segir að málið sé í raun ósköp einfalt, það sé verið að glæpavæða blaðamennsku.
og að mikilvægt sé að blaðamannastéttin átti sig á því því að það hægt að glæpavæða hvöt blaðamanna til að afla sér upplýsingar og nýta þær, þá hægt að glæpavæða hvern einasta blaðamann, sagði hann í viðtalinu við Glenn Greenwald, rannsóknarblaðamann. Kristinn segist vera einn af aðeins 2 vinum sem að megi heimsækja Julian í fangelsinu í dag. Hann telur að það sé verið að brjóta niður andlega. Frelsissviptingin síðastliðin 3 ár er búin að taka sinn toll. Kristinn kynntist Julian þegar að gögn sem tengdust íslenska bankahruninu voru birt á Wikileaks. Sagði þá Kristinn Hrafnsson skilið við 20 ára starfsferil sinn sem hefðbundinn blaðamaður í meginstraums fjölmiðlum hérna á Íslandi. Hann gerði sjálfstætt starfandi rannsóknarblaðamaður og talsmaður Wikileaks. Hann lagði töluvert á sig við að sannreyna meinta stríðsglæpi bandaríska hersins í Írak og Afganistan og segist hafa ferðast til Bagdad og hitt þar aðstandendur þeirra sem létust í ódæðinu. Þetta það sem blaðamennska snýst og sannir blaðamenn reyna alltaf að nálgast upplýsingarnar eins nálægt kjarna málsins og hægt er. Eins og Ögmundur gerði þegar hann fór til Kúrdistan. Blaðamennska snýst að komast að kjarna málsins hverju sinni og að uppljóstra hvers kyns mannréttinda brot og misrétti í þágu almennings. Frelsisbarátta Julian Assange snýst því ekki eingöngu hann sjálfan, heldur stendur eða fellur frjáls frétta umfjöllun og blaðamennska sem slík með máli hans, þar sem að það hefur ákveðið fordæmisgildi hérna í vestrænum löndum. Tjáningafrelsi er hornsteinn blaðamennskunnar sem á að gera blaðamönnum það kleift að greina réttilega frá gangi mála. Verði Assange dæmdur er komið upp nýtt fordæmi sem ógnar möguleikum blaðamanna til að geta ljóstrað upp vafasöm mál í þágu mannréttinda og réttlætis. Þetta var greinin mín. Og mér langar að benda ykkur á þetta viðtal við Kristinn Hrafnsson. Ég var að athuga í dag og það er aðgengilegt bæði á YouTube og rumble.com. Það er oft sem að svona myndbönd eiga til að fjarlægjast á YouTube. Þannig að mér langar að benda ykkur á Rumble sem er ekki. Það er skrifað RUMBLE og þetta er miðill sem varð mjög vinsæll í faraldrinum vegna þess að það spratt upp þörf fyrir óritskoðuðum myndbandsmiðli. Þar sem að ritskoðunin er svakaleg á YouTube. Og þar er verið að nýta artificial intelligence, svona myndlæsis forrit sem að greina myndbönd og þau eru bara skönnuð og þeim eytt. Allt sem að er merkt sem óviðeigandi samkvæmt þeirra stöðlum er fjarlægt. Og þetta er þessi þöggun sem við búum við í dag. Að hinn almenni borgari hefur ekki möguleika á því að átta sig á þögguninni sem á sér stað. Og í rauninni má líkja þessu við einhvers konar trúmannsjó, þar sem fólk gengur telur sig vita hvað er að gerast, vegna þess að það fær matreitt narratív beint í æð í gegnum meginstraums fjölmiðla og fá ekki að vita það sem þau vita ekki. Ég ætla að lesa svar Kristinns
mjög þakklátt að hann svaraði mér vegna þess að hann er alveg fárveikur. Ég spurði hann, ef þú treystir þér í það, gætirðu skrifa mér nokkra línur áhrifin á yfirlýsingum þeirra forseta sem að þú hefur rætt við í Suður-Ameríku. Hann er sem sagt búinn að vera að ferðast heimsálfuna til þess að ræða við helstu þjóðaleiðtoga þessara landa sem fulltrúi Wikileaks til að vekja athygli á málstað Julian Assange. Hafa orðið einhver viðbrögð við yfirlýstum stuðningi forsetana? Og þetta er svar Kristins. Það er augljóst að stuðningur forseta allra helstu ríkja Suður-Ameríku við Julian Assange hefur haft áhrif. Ég hitti að máli Gustavo Petro, forseta Kólumbíu, Luis Arce, forseta Bólivíu, Lula da Silva, forseta Brasilíu og Fernandes, Argentínu forseta, auk varaforseta hans, Kristínu Kirchner. Allir þessir leiðtogar kölluðu á frelsun Julians. Fyrir hafði López Obrador, forseti Mexíkó, lýst yfir afdráttarlausum stuðningi við málstæðin og tekið svo djúpt í árina að segja að ef Julian yrði framseldur til Bandaríkjanna ættu landsmenn þar að búta niður frelsisstyttuna og skila henni til Frakklands. Í miðri fundarferð minni gerðist það að Albanese, forsætisráðherra Ástralíu, sá að hann gat ekki þagað lengur örlög síns eigins ríkisborgara. Hann er sem sagt frá Ástralíu. Og lýsti því yfir að hann væri að þrýsta á lausn málsins því nóg væri komið af ofbeldinu gagnvart Assange. Við vitum síðan að aðrir pólitískir leiðtogar í Rómönsku Ameríku eru sama sinnis og þeir forsetar sem við hittum, meðal annars Gabriel Boric, forseti Chile, og Xiomara Castro, forseti Honduras. Það eru sterk skilaboð sem berast frá þessum lykilríkjum sunnan landamæra Bandaríkjanna. Nú er boltinn hjá pólitískum leiðtogum annarra álfa. Það verður með degi hverjum vandræðalegra að ekki heyrist frá pólitískum leiðtogum í Evrópu. Það er kominn tími til að sú þögn sé rofin. Ég kalla eftir því að mitt heimaríki, Ísland, sýni að það sé vilji til að leggja lóð á vogarskál. Ég kalla eftir því að Alþingi og ríkisstjórn taki undir kröfuna endalok pólitískra ofsókna gagnvart Julian Assange og viðurkenni þar með að ofstæki gegn honum og Wikileaks er ekki aðeins aðför af einu manni og fámennum en áhrifamiklum samtökum, heldur almenn og alvarleg aðför að frjálsri blaðamennsku og tjáningafrelsi í veröldinni allri. Þetta er svarið hans. Þannig að ég held að við sem erum stödd hérna í dag, við höfum átt okkur á því að það er þörf fyrir að lyfta þessum málstað. Og ég tel okkur vera á nokkuð góðri leið með það, með þessum samtökum og þeim sem að leggja þeim lið. Takk fyrir. Þú út með hljóðnæmana. Góðu gestir, nú ætlum við að opna fyrir fyrirspurnir og ég ætla svona í ljósi tímamarka í bæði að takmarka fjölda þeirra sem að fá að bera spurningar og biðja þá sem að eru með spurningar að hafa mál sitt í eins stutt og hægt er. Hverjir myndu hafa hug á því að bera fram spurningu þá til Tóbi eða til Ögmundar eða eftir atvikum til Svölu? Svala, gjörðu svo vel. Fá það sæti líka. Þannig að bara hverjir eru, gjörðu svo vel, bara hafa bara mjög stutt. Já, takk. Viltu láta hann fá hljóðna? Ég er að mynda. Ég heiti Halldór Sigurðsson,
þakka náttúrulega fyrir þennan góða fund. Og spurningin svo að sá sem heftar málfrelsi fólks, hann sekur gagnvart hegningarlögum? Og ég hef lesið 2 skýrslur ríkislögreglustjóra skipulagða glæpastarfsemi, þar sem kemur fram að ef að 3 eða fleiri eru að vinna saman, sjálfum sér til að halda einhverjum völdum, þá sé það skipulagða glæpastarfsemi. En eitthvað í hegningarlögum sem á að stoppa heftun málfrelsis? Og ég beini þeirri spurningu bara til 2, til Ögmundar sem náttúrulega var dómsmálaráðherra og til Arnar Þórs líka sem að hefur verið dómari, og þakka fyrir mig. Ég legg til að boltinn fari til dómarans og lögmannsins. Ég held að hann geti svarað af meiri þekking og meira viti en ég, þó ég hefi gegnt stöðu dómsmálaráðherra í einhver tíma. Sko það að ef að spurningin lítur að því að þagga niður í fólki með skipulögðum hætti, þá það auðvitað mjög alvarlegt. Spurningin hvort við þurfum að fara með það inn á svið hegningarlaganna. Ég tel að í þeim tilvikum þar sem að væri að ræða upplýsingar til dæmis sem að vörðuðu almannaheill eða almanna heilsufars eða öryggishagsmuni og það væri setið á einhverju sem varðaði þá bara öryggi landsmanna til dæmis, þá gætum við talað að það gæti verið varðað við hegningarlög. Já, það væri mitt svar. En að öðru leyti væri þetta auðvitað líka, gæti þetta verið þess eðlis að ef væri að ræða embættismenn, að þá sannarlega í lögum og mig minnir í hegningarlögum ákvæðum það að brot í opinberu starfi. Þannig að þegar menn ganga inn í embætti og undirgangast ákveðnar embættisskyldur, að þá mega ekki svíkjast undan þeim skyldum við stjórnarskrá og þá sem landi byggja og gangast einhverjum erlendum öflum, stórfyrirtækjum eða ósýnilegum hagsmunum á hönd. Það grafalvarlegt mál. Ég held að við getum öll verið sammála það. Og spurningin til okkar, og ég held að við getum öll bara velti fyrir okkur, hver ég? Hver þú? Ég starfið mitt? Ég starfið mitt? Fórna ég sjálfsvirðingunni fyrir það að fá að ríghalda í starfið mitt þegar fólk segir mér að þegja? Eða ég eitthvað annað og meira heldur en bara starfið? Ég til að mynda sál sem að ber skyldur gagnvart því sem satt og rétt? Og áskorun okkar á hverjum einasta degi að bera sannleikann vitni og greina frá því sem satt og rétt og treysta því að lífið munu leiða okkur á réttan stað ef við erum málsvarar þess sem við teljum sannast og réttast og þola það ef að menn síðan vilja gagnrýna það. Það var spurning frá Ardísi. Hún situr hérna fyrir aftan. Mér langar að beina spurningu til þín, Svala, var það ekki? Já. Þú verður fín í því framtíðin að koma fram. Ég hef fengið mikinn áhuga á máli Julian Assange síðasta árið og mér langar að spyrja þig, hafið þið eins og Kristján Hrafnsson og þau í Wikileaks og þú kannski eitthvað talað við þjóðarleiðtoga í Evrópu og Bandaríkjunum? Og einnig langar mig að segja frá því að ég skrifaði einhvern tímann á ensku það sem mér fyndist meðferðin á honum. Ég fór beina leið í Facebook-fangelsi. Ég man ekki hvort það voru 30 eða 90 dagar í það skiptið. Nei, ég var að spyrja, hafið þið í Wikileaks, ég veit náttúrulega hvort þú ert þar, eða hvort Kristinn Hrafnsson og hans fólk, hafið þið talað við þjóðarleiðtoga í Evrópu og Bandaríkjunum, Norður-Bandaríkjunum, norðan megin? Virkar þetta? Takk fyrir hólið. Ég
get því miður ekki svarað fyrir hönd Kristins. Ég þekki hann ekki. Ég ekki tengd Wikileaks. Þannig að því miður bara get ég ekki svarað þessum spurningum. En ég gerir ráð fyrir því að hann hafi lyft málstað Júlíans oftar en einu sinni og oftar en tvisvar í Evrópu. En ég held að þetta sé strategía hjá honum þar sem að aðili sem á í hlut eru Bandaríkin, bandaríska varnarmálaráðuneytið og þetta eru þjóðir sem að geta veitt mótspyrnu í Suður-Ameríku. Þannig að hann að velja þessar þjóðir af þeirri ástæðu. En auðvitað hann að kalla eftir því, eins og ég las upp, að Íslendingar eða íslensk stjórnvöld fordæmi í rauninni þetta framsal og krefjast að málsókn falli niður. Enda hann búinn að taka út straff ódæmdur síðastliðin 10 ár allavega á flótta eða í fangelsi. Ódæmdur. Blaðamaður. Við megum ekki gleyma þessu og hann getur ekki talað fyrir sig. Þannig að við sem að gera það þurfum að láta í okkur heyra. Af því að málstaðurinn stærri en maðurinn. Hljóðneminn, það var búið, Sigurður, varst þú búinn að biðja orðið? Já, ok, gjörðu svo vel, þú mátt bara, höfum það stutt bara, já, gjörðu svo vel. Sigurður G. Tómasson heiti ég og mér finn til mikils samhugar með Julian Assange. Ég var dagskrárstjóri og útvarpsmaður í mörg ár, stýrði meðal annars vinsælasta útvarpsþætti þjóðarinnar í nokkur ár, Þjóðarsálinni. Ég var rekinn eftir langvarandi stríð og einelti gegn mér á Ríkisútvarpinu með þeim hætti að staða mín var lögð niður. Það reyndar alþekkt aðferð, sérstaklega í einræðisríkjum. Ég var reyndar aldrei var við það að nein íslensk samtök lýstu yfir stuðningi við mig í baráttu minni. Ég þurfti meira að segja að fara í málaferli til þess að fá kaup á uppsagnarfresti. Og ég segi bara sem svo, það ríkisstjórn Íslands og okkur öllum til háborinnar skammar að við skulum ekki hafa veitt Julian Assange betri stuðning en gert hefur verið. Já, góðan daginn. Heiðar Halldórsson heiti ég, fyrir bankamaður frá Luxemburg. Takk fyrir áhugaverð erindi í dag og mig langar að beina spurningum minni til þín, Arnar, og samstarfsfólks. Nú ég bara sem dæmi að skrifa bók atburði sem gerðust í London og Luxemburg 2010-2011 og tegi sig alveg fram á árið 2020. Stórir atburðir sem eru studdu gögnum sem ég hef og afhjúpa æðstu ráðamenn í Englandi sem dæmi og nú ég bara einn og yfirgefinn að skrifa þessa sögu sko og langar að koma henni út í Englandi sem dæmi. Eru þið Málfrelsi í stakk búnir til þess að taka við og hjálpa whistleblowers sem að hafa eitthvað fram að færa sem að almenningur þyrfti að fá að heyra? Ég held, takk fyrir spurningunni, ég held að Toby Young væri langbesti maður til að svara þessu því að þetta að mér skilst vera nokkurn veginn það sem hann að fást við með Free Speech Union í Breitlandi, en má ég beina því til hans? Já, Toby, the question that was asked pertains to the protection of whistleblowers. Does your
union, the Free Speech Union in the UK, provide any assistance or protection to people who decide to blow the whistle on important people, ministers, for example? Yeah. He's writing a book that he's planning to publish that is whistleblowing and can be quite hard to tell the impact on the right thing. Right. Well, in the UK, there is some protection, some legal protection for whistleblowers. And one of the things we do when people get into trouble in their workplaces for disclosing sensitive information that their bosses would prefer weren't disclosed is we try and get them to be given whistleblower status so they can't then be punished for disclosing the information. So the battle isn't so much to try and secure legal protection for whistleblowers. The battle is trying to define those who have got into trouble for disclosing information that's in the public interest, to get them defined as whistleblowers. And we have been involved in a number of battles in which we've tried to do that, sometimes successfully, sometimes not successfully. So, Jón, viltu fylgja eftir? Yeah, hi. I'm also more maybe interested in if you in the UK have any platform for assistance for whistleblowers to come out with the substance to the public, because that is quite a complicated process for an individual. Yes, I mean, sometimes people contact the Free Speech Union describing themselves as whistleblowers and saying they want to disclose some information they think is in the public interest, and they're worried about getting into trouble with their bosses. And that happened recently. So an employee of Arts Council England was concerned about a grant being given to a gender-critical feminist organisation, the LGB Alliance, to produce a work about the history of gays and lesbians in the UK from a gender-critical perspective, so not from a pro-trans rights perspective. And the grant had been given by the Arts Council England and then withdrawn by the Arts Council England after there was a fuss was kicked up by other employees of Arts Council England. It was a related body. It wasn't exactly Arts Council England. But we advised her not to do it publicly, but to do it anonymously. And we put her in touch with a journalist at the Telegraph, and they duly ran the story. But our advice to her was, in order to protect herself, it would be better to do it anonymously rather than do it publicly and rely on her employer acknowledging that she was a whistleblower. But yeah, if you're thinking of setting up a platform to advise people who are thinking of whistleblowing, that sounds like an interesting idea, but that's not exactly what we do. But we do provide that service as well as everything else. Thank you very much. Svo, hérna, hvað ekki fá eina spurningu? Já, ég má klappa fyrir þessu. Kannski bara síðasta spurningi, Birgir, bara hafa þetta bara stutt, svo við getum bara... Yeah, Toby, it's a question for you. It seems to me, my name is Birgir Stengursson, sorry, and it seems to me that the governments in the West are now trying to limit free speech through threats through companies like YouTube, you know, Facebook, and so forth and forward, you know. And isn't that something we have to be worried about, you know? Just in Iceland, they were going to accept a law, for example, that would have limited the access for the public in Iceland just to movies on Netflix, because it was not European enough, but it was stopped. But you'll see, and the government in Iceland could kind of, according to the law, threaten Netflix. If it didn't show this kind of movies, we could close you in Iceland, basically. That was the law. And that my point is that the free speech,
people have to start protecting people like Netflix or YouTube and Facebook and stuff like that, and emphasize that they must stand up for free speech. But basically now they're giving in to threats of the governments. I mean, there is a huge amount of damages they have to pay to governments if they are not applying to strange law. So my point is, you have 11,000 people in UK and in Iceland, hopefully strong, that we will have to start to kind of protect those companies who basically are for free speech. But they are going backwards because of the demand of the governments in the West, not in some other, like North Korea or something like that. Thank you. Yeah, I think I broadly agree. One of the interesting things about the revelations in the Twitter files that's emerged in the past few weeks is that, yes, government agencies like the FBI applied pressure to Twitter to remove content that the FBI considered was endangering the democratic process or undermining public confidence in COVID restrictions, public health authorities. But they didn't threaten Twitter with prosecution or fines. It was a sort of more of a kind of moral browbeating. You know, if you're a responsible company and you're concerned about the welfare of the public and of the republic, then you need to behave more responsibly, and you need to remove this irresponsible, potentially harmful content, even if it's true, though often it was presented as not being true. And we've only subsequently established that, in fact, a lot of the content that was removed at the behest of the FBI and other agencies was, in fact, true. I mean, the worrying thing for me, and of course they were saying the same things to YouTube and to Facebook and to Google. And the alarming thing, to my mind, wasn't so much that the state was pressurizing these companies to censor content that the state didn't like. It was the willingness of the companies to do the state's bidding without the state needing to engage in any direct threats. It was as though they were appealing to groupthink, or maybe they were appealing to the fear in these big social media companies that unless they did what the state was asking, they would then face regulation. They had to do it voluntarily for fear of being forced to do it. But interestingly, even though, for the most part, YouTube, Facebook, Twitter, Google have done everything that's been asked of them by these state authorities, not just in the US, but also in the UK and elsewhere, nonetheless, regulation is coming in. State regulation of social media is being, I mean, it's already happened in Germany. The Digital Services Act in the EU will come into force later this year in April, I believe. That'll force companies like Twitter and Facebook to remove misinformation and disinformation, which is a great pretext for censorship. In Britain, there's the Online Safety Bill, which the Free Speech Union has been campaigning against, and it's improved a little bit since its first iteration, but not much. So interestingly, even though all these companies voluntarily did the bidding of these state authorities, public authorities, in order to avoid the risk of regulation, they're being regulated anyway. So I think things are about to get worse. And the fear you're expressing, as you say, I think is about to multiply, increase, become even more material. And yes, we probably will find ourselves in the business of trying to defend social media platforms who want to avoid being, who are being fined, we believe, unnecessarily by these big agencies, these big regulators. But it would be good if they were a little bit more free speech friendly. I mean, when they were first created, platforms like Twitter described themselves, I think Twitter described itself as the free speech wing of the Free Speech Party when it was first created. And it somehow, in the course of a kind of 10, 14, 15-year period, became the kind of censorship arm of the Democratic Party, which was a huge 180-degree turn. And that's true generally of big social media companies. They start off
believing in free speech and preaching from the free speech gospel and become willing partners of state agencies who want to censor information they disapprove of. We need to restore that more anarchic pro-free speech spirit that informed, social media 1.0, but I think we've got a big task ahead of us. Loka spurningin. Hi, my name is Elton DeVille. I'm going to ask this question in English because it's too topy. I've traveled here from Brighton, so I've come the same way. I am a co-founder of the LGBT Alliance, actually, so thank you for all the work that you've done for us in the United Kingdom. However, I'm one of the co-founders of a new organization for homosexuals in Iceland called Samtökin 22, Hagsmunasamtök Samkynhneigðra. We have been trying to blow a whistle on what is happening with so-called trans children and transition and gender nonconformity and so on. You know that we are way ahead in the UK, and we're trying to sort of get the awareness going that, you see, for example, the educational minister, Kemi Badenoch, in the United Kingdom, she has explicitly said that teaching queer theory and critical race theory as facts is actually illegal and against the Education Act. The same thing is happening in Iceland, that critical race theory and queer theory are being taught to children in schools as facts. When we will, because I really think that we will be able to dismantle this, it just will take time and a lot of effort. Because I think someone asked about criminal responsibility with speech and when you're impeding speech. Do you think when the UK finally comes out of this ideologically driven both medicine and education, there will be consequences for the people who try to prevent us dismantling it? Yeah, that's an interesting question. I think we have to be slightly careful when opposing the teaching of gender identity ideology in schools, because we don't want to sound like the censors who are suppressing the free speech of teachers who want to teach children about it. I think, as you say, the way to attack the problem is to say it's perfectly okay to teach children about this in an age-appropriate way, but not as fact. To teach it in a balanced, unbiased way, not to present it as incontestable fact which only bigots would dispute, but as one side in a contentious, ongoing political and cultural debate. If they want to teach it like that, then we shouldn't object to it. We don't want to sound like, the old Christian right in America objecting to rock music. But as you said, Kemi Badenoch, who is now the Secretary of State for International Trade, but also the Minister for Equalities and Women, she stood up in the House of Commons and pointed out that teaching critical race theory and gender identity ideology as fact was a breach of the Education Act 1996, which requires teachers, at least in England and Wales, when they're straying into these contentious political areas, to teach that subject matter in a balanced, unbiased, impartial way. And they're not doing that, and that's a breach of the law. And the Department for Education in England and Wales followed up by issuing some guidance reminding schools of their legal duties about not politically indoctrinating children. But I can't say it's made much impact. No, the Minister of Education wanted to do it here. Well, right. The reason I don't think it's made much impact is because it's a political issue that hasn't acquired much salience yet in the UK. I don't know about Iceland. It's interesting, it's required more salience in Scotland, where they're further along on this kind of radical pathway than we are in England and Wales. But in England and Wales, it's not really
a salient political issue, unlike in America. So in America, the teaching of critical race theory and gender identity ideology in high schools was a big issue in the midterms, particularly in Florida. One of the reasons that Ron DeSantis increased his majority as governor is because he was absolutely aligned with parents who were concerned about their children being taught those things in high schools. And it's possible, I think, that the issue will acquire more salience in Iceland and in England and Wales, but it requires organizing, I think. We need someone like Christopher Rufo in the US to help raise its salience, to make, I think, parents, when they become aware of this, particularly working class parents, are usually horrified. And it's as though a cult has captured our educational institutions, not just our higher education institutions, but also schools, including primary schools. Children as young as 4 are being taught this stuff at English primary schools. And as people people aren't aware of it for the most part, but as you make people aware of it, and as you organize, I was trying to help a group set up a national union of parents. There is a national union of teachers to try and organize, to try and raise the salience of this issue. It's a bit harder in the UK because we don't elect school boards. The good thing about America, or one of the reasons it's been American activists have been able to win a number of victories in this area is because they have school board elections. We don't have that in... parents, you have the 60 seconds to actually speak to the school board. Yeah. Which we don't have here. We don't have that here. We don't have that in England and Wales either. But I nevertheless think there is. I anticipate that particular issue is going to become bigger and bigger. Certainly in England and Wales, may become an issue at the next general election, and hopefully a bigger issue in Iceland too. Þorsteinn Sigurlaugsson heiti ég, formaður Málfrelsis. Mér langar til þess að þakka öllum sem komið með spurningar til frummælenda og þakka öllum frummælendum kærlega fyrir frábær erindi. Svo alveg þú stökkst inn í þetta með mikil snilld, undirbúningslaust. Og especially want to thank Toby Young for taking the time out of his busy schedule to come up here to the land of snow and ice. Even more snow and ice than you've had in London, right? Nú, þetta félag Málfrelsi, það var stofnað af litlum samheldnum hópi fólks sem kynntist í gegnum baráttu gegn þöggun og ritskoðun á undanförnum 3 árum varðandi umræðu aðgerðir stjórnvalda og annað slíkt sem tengdist kórónufaraldrinum. Og það sem hefur verið að eiga sér stað á þessum 3 árum það er eitthvað sem hefur opnað augu okkur fyrir stöðunni sem tjáningafrelsið er komið í. Nú eins og Ögmundur kom inn á hér áðan, ef við erum samtaka að þegja þá verður þögn. Og hann sýndi okkur myndir sem ég hugsa ekkert okkar hafi áður séð. Og málefni sem er haldið frá okkur. Staðreyndin er svo að í dag þá þurfum við að skilgreina hugtakið tjáningafrelsi miklu víðar heldur en við höfum kannski þurft að gera áður. Það snýst ekki bara það að fólk sé ekki fangelsað fyrir skoðanir sínar. Það er ekki nóg að segja bara að það er engin lög gegn því þú segir það sem þið finnst. Það er ekki málið í dag. Þetta snýst ekki síður það að það sem við segjum sé ekki þaggað niður og að aðgangur okkar að upplýsingum sé ekki hindraður. Vegna þess að í dag þetta þannig að öll umræða og umfjöllun og dreifing upplýsinga hefur í langmestu leyti færst yfir á netið. Netinu er stjórnað af stórfyrirtækjum sem eins og Tóbi nefndi áðan eru mjög viljug til þess að beita þöggun og beita ritskoðun. Og þetta eru fyrirtæki sem jafnvel hafa og njóta í rauninni náttúrulegrar einokunar. Hvað er það sem við tölum þegar við leitum að einhverju á netinu? Við tölum að googla eitthvað. Það er að það er eiginlega bara eitt fyrirtæki. Það er náttúrulega einokun. Og þess vegna hefur víglínan í sjálfu sér færst til. Og það þurfum við að skilja. Vegna þess að án þess að hafa frjáls skoðanaskipti og án þess að hafa frjáls upplýsingarstreymi, þá getur ekkert lýðræði þrifist. Og það getur ekkert frelsi þrifist.
Það í rauninni frjáls lýðræðis samfélag sem í húfi í dag og við erum að horfa á þróun sem bara að verða, við erum að horfa á þöggun ritskoðunar sem bara verða sterkari og öflugri og það það sem að tæknin býður upp á. En það sem við megum ekki gleyma í þessu öllu það, á endanum erum við öll ábyrg. Við getum ekki látið okkur nægja að vera bara neytendur og láta samfélagið okkur í létturúmi liggja. Við verðum að vera samfélagsþegnar. Við verðum að standa vörð frelsi okkar réttindi og við verðum að taka þátt í því að móta samfélagið. Og það barátta sem á sér engan endarpunkt. Hún þarf alltaf að vera í gangi. Í dag stöndum við á krossgötum. Við getum valið hinn breiða vega hlýðninnar í skiptum fyrir þau fallveldu gæði sem felast í því að láta hugsa fyrir okkur. Eða við getum valið hinn þrönga veg. Við getum látið eigin stundarhagsmuni lönd og leið og láta þau víkja fyrir baráttunni fyrir réttinum til að tjá okkur, réttinum til að hugsa og réttinum til að efast. Og mig langar að hvetja alla sem að láta sér annt frelsið og lýðræðið til þess að taka þátt í þessari baráttu með okkur. Við þurfum að öllum okkar stuðningi að halda. Baráttan erfið og það margt sem bendir til hún eftir að harðna. Við munum þurfa að færa fórnir. En uppgjöfin ekki í boði því að það sem í húfi framtíð sem manninum samboðin. Og fyrir henni verðum við að berjast af fórnfýsi, af hugrekki og af heilindum, en umfram allt í bróðurni. Og ég ætla bara að slíta fundinum. Takk fyrir komuna og við höldum áfram í baráttunni. Takk fyrir í dag.